那对了，的确等下了。这样是，嗯，家人。不一样关系的。看哪里上么呢？တော့မြေအလုံးမင်္ဂလာပါတခြားတန်ကြားလားကဲ attendance ခေါ်မယ်နော် screen လေးတွေဖွင့်ပါ screen ဖွင့်ရမယ်哦看着အောင်ခန့်ကျော်တွေ့တယ်နော်အောင်ခန့်ကျော်မ join နေဘူးနော်လူလေးကနည်းနည်းလေးပဲရှိတယ်4 4 3 4 12ယောက်12ယောက်ပဲရှိသေးတယ်ကဲဒီနေ့ဆောင်ဝဲဖြစ်ရင်ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲကျန်တဲ့လူတွေကမဖြေတော့ဘူးကဲအေးရောအောင်ခန့်ကျော်လည်းမလာသေးဘူးအေဂျင့်စုအေဂျင့်စုလည်းမတွေ့ဘူးချူခင်ခင်ချူခင်ခင်တွေ့ပြီ thank you ပါအိမ်ချမ်းမြေဟုတ်ချက်ရှိပါတယ်ပြင်လေးဖွင့်တာသမီးလေကောင်းဆက်လွင်ရောက်ကြလေးတွေအရ mostly မတွေ့ဘူးချီစင်လင်းချီစင်လင်းလည်းမတွေ့သေးဘူးမြနိုးခင်ရှိနေချင်းမြနိုးခင်ကိုမြနိုးခင်တွေ့ခန်းတစင်ဝင်期待一下。Thank you 啊人间必走人间必走啊来不对人间必走来不对啊家不ဖြူစင်တက်သမီးလေး you hear me Present 一下。thank you ပါပြီးဟိန်ကျော်လူချားလေးတွေတော်တော်များများမတွေ့ဘူးကဲ announce လုပ်ပြီနော်ဒီတစ်ပတ်တော့မဖြေခိုင်းသေးဘူးနောက်တစ်ပတ်ကတော့ဖြေဖို့ဖြေရမှာနော်ပြီးဟိန်ကျော်လည်းမတွေ့သေးဘူး more the lamp တွေ့ဘူး chair မရှိဘူးရှန်ထက်ကိုမ join သေးဘူးလားရှန်ထက်လည်းမ join သေးဘူးချက်အများစုကလို5မိနစ်10မိနစ်လောက်နေမှရောက်လာအများကြီး Okay. Okay. တို့ဖေရကျေးဇူးဟောင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့ရှမ်းထက်လည်းမတွေ့သေးဘူးရွှေဘုံလည်းမတွေ့သေးဘူးเนาะ
哦，而且要玩。嗯，现在要不要？学不了不留学医，所以 you hear me？谢谢。嗯。Suki，你两对，但票先，但票先两，但票先啊，六号咯，六号没，我们对，都人家没对的不，但第三，嗯，但第三两对，多谢你。present 器，嗯，都是人数，不易么100钱。？Thank you 啊，你到目前，你到一数百钱。吗？啊，好钱。有 King K 五有？谁不会来呢？用 QQ 来么对的，对，回来了嘛呗，那就看看，水波五啊，八比多比是个，第二比，对，啊哇，monthly test 片，unit six 呢，unit seven 五，P 呀嘛，unit six 呢，seven P 呀嘛，撇掉多少，unit seven B Y 啦，老是要 Y 呢。B Y 啦，seven，seven 7.3 to be one. three 呗，是的啦，哈啦哦，seven three 啊，B Y 冇啦，BI。，four，好啦你念嘛 7.4 点嘛？，7.4 点嘛好。，L，unit seven 耶，讲是阿爸嘞，reply 比较吧，Forming source 七八 for neutralization. salt LD salt salt ပြုလုပ်ကြမယ်တဲ့ salt ပြုလုပ်တဲ့နည်းဘယ်နည်းရှိလဲဆိုတာ nematic က7.1ကိုသွားကြည့်လိုက်ပါ7.1မှာ salt လုပ်တယ်ဆိုတာကရှမ်းထက်လည်းဝင်လာပြီ screen လေးဟိုကိုဟိုမျက်နှာလေးတွေပွင့်တာပါ salt လုပ်မယ်ဆိုရင်တဲ့ acid ကစပြီးပြုလုပ်လို့ရပါတယ်တဲ့သင်ခဲ့တယ်နော် salt SALD salt chemical salt ဓာတ်စာပြုလုပ်မယ်ဆိုရင် acid ကစပြီးပြုလုပ်လို့ရတယ်အဲ့စကလုံးမှတ်ပြီလားသမီးပါနံပါတ်7.1အနေနဲ့ metal နဲ့ acid နဲ့ဓာတ်ပြုရင်ဘာရမလဲပြောကြပြောကြဘိုင်နေနဲ့ခေါ်မရမလား hydrogen so plus hydrogen နံပါတ်7.1 metal နဲ့ acid နဲ့ဓာတ်ပြုရင် So plus hydrogen ရတယ် acid ဘယ်နှမျိုးသင်ခဲ့တယ် common ဖြစ်တဲ့ acid ဘယ်နှမျိုးရှိလဲကဲဘိုင်နိုင်နဲ့မေးအဘိုင်နိုမျိုင်းအမျိုးဘိုင်နိုင်နဲ့မေးမယ်ဆိုတော့ရတော်မူခင် you hear me common ဖြစ်တဲ့ acid 3မျိုးပြောပါဦးဘာတွေလဲ hydrochloric acid ဟုတ်တယ်and sulfuric acid nitric acid nitric acid ဟုတ်ပြီအဲ့သုံးမျိုးသိသွားပြီအဲ့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ screen ပိတ်ထားတဲ့သူတွေနော်အမေးခံရမယ် screen ပိတ်ထားတဲ့သူတွေစာအမေးခံရမယ်ဒါပြီနော်screen လေးတွေများများပိတ်ထားစာမေးခြင်းနဲ့ common ဖြစ်တဲ့ acid သုံးမျိုးဖြစ်သွားပြီ common ဖြစ်တဲ့ acid သုံးမျိုးနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ Suki you hear me Suki ရှင်ပြေ Yes. okay အဲ့ဒီ common ဖြစ်တဲ့ acid 3မျိုးတကယ်ချင်းပြောလိုက်တာသမီးလေးကြားလားဟုတ်အဲ့3မျိုးနဲ့ဓာတ်ပြုခဲ့ရင်ရနိုင်တဲ့စား3မျိုးရှိတာပေါ့ဟုတ်တယ်မလားအဲ့3မျိုးသမီးလေးပြောပြပါနားလဲလားပြောတဲ့အဓိပ္ပာယ်ချက်ပြန်မေးကြည့်တကယ်ချင်းက common ဖြစ်တဲ့ commons are အတွေ့များတဲ့
lab theory မှာကျောင်းနေမှာတော်တော်များများအနေရတော်တော်များတွေ့တယ် common ဖြစ်တဲ့ acid 3မျိုးတကယ်ချင်းကပြောခဲ့တယ်အဲ့ဒီ3မျိုးကတကယ်ချင်းဆော့ဆော့ပြော hydrochloric acid sulfuric acid nitric acid တဲ့ပြောခဲ့တယ်အဲ့ဒီ acid တွေနဲ့ဓာတ်ပြုလို့ရမယ့် salt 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 စာပြပြပါသမီးလေးရ chloride hydrochloric acid နဲ့ဓာတ်ပြုရင် chloride salt အဲ့လိုပြောလေဆရာ chloride salt อ๋อပြော hydrochloric เนี่ยဓာတ်ပြုလို့ရှင် chloride ရမယ်ဒီလောက်ပါမ chloride ဟော salt ရမယ်နောက်တစ်ခုပါလဲ now common ဖြစ်တဲ့ acid 3မျိုးပြောကွာပြောသွားလေဒီချက်ထက်ရွတ်လိုက်သေးတယ်နောက်ထပ်နှစ်ခုကပါလဲမေ့ပါ ਈ ဟာဟုတ်တော့ဟုတ်หนတูော့ပြောရတဲ့အဝါကိုမေ့တာ acid common acid အမလေးပြောရင်းနဲ့ကိုမေ့တာမေ့ကြမေ့ကြကဲနောက်ထပ် acid 2မျိုးရှမ်းထက်ငါသားလေးပဲလိမ်ပါတယ်ရှမ်းထက် screen ကလည်းပိတ်ထား screen လည်းပိတ်ထား screen ပိတ်ထားရင်မေးမယ်လို့ပြောတာနော်အဲ့ဒါဂျမဂရိတီတယ်ဂျမတငယ်ချင်းညာမေ့သွားပြီတဲ့ယူတငယ်ချင်းညာအဖွားကြီးတွေအသက်ကြီးနေကြပြီမသိတော့ဘူးအဲ့တော့ acid 3မျိုးရှိတယ် acid 3မျိုးကိုဂျမပြန်ပြောပြမယ် hydrochloric acid sulfuric acid nitric acid ရပြီလားအဖိုးကြီးတွေဖွားကြီးတွေအေးအဲ့ဒီ acid 3မျိုး ਨੇ ဓာတ်ပြုရင်ဘာစားရမလဲလို့ general equation တိချက်ပြောခဲ့တယ်ရှမ်းထက်သားလေးရမလားဟုတ်hydrochloric acid နဲ့ဓာတ်ပြုရင်ဘာစားရတယ် sulfuric acid ပြင်ဘာစားရအဲ့လိုလေးပြောလေသားလေးရပြောဟုတ် nitric acid နဲ့ဓာတ်ပြု nitric salt sulfuric acid နဲ့ဓာတ်ပြုရင် sulfate salt hydrochloric acid နဲ့ဓာတ်ပြုရင် chloride အဲ့ဒါကဘယ်ချိန်မေးမေး very general equation အဲ့ဒါကိုသိထားရမယ်နော်ကျန်တဲ့သူတွေပါ okay ဒီထိရသွားပြီ common ဖြစ်တဲ့ acid 3မျိုးပြီးသွားပြီ now that other acid ကျမဘယ်နှမျိုးသင်ခဲ့လဲဟုတ်တော့အေးအပိုးကြီးတွေဘွားကြီးတွေပြောတော့လေပြန်ပြန်ပြန်လှန်ညစောင်းတွေလှန်ညလှန်ညရေးထားတဲ့ဘွဲကလှန်မရေးထားတဲ့မလှန်နဲ့ကဲ now that other acid ကျမဘယ်နှမျိုးသင်ခဲ့ပါသလဲဘလူးသိလဲ၄မျိုး၄မျိုးဟုတ်တယ်အဲ့ဒီ၄မျိုးကိုဘလူးပြောမလဲช่วยยี่ช่วยลิน Yes teacher You hear me okay อันนี้เลยตะมีเลย2မျိုးလောက်ပြော sulfuric acid and no. nitric acid No no Come on ဖြစ်တဲ့ acid မဟုတ်တော့ဘူးလေ other acid 4မျိုးလေตะมีเลย lactic acid Okay lactic acid formic acid formic acid မတင်ထားဘူးဒါပေမဲ့ formic acid ရှိတယ်ဒါပေမဲ့other acid ထဲမှာတိချေ formic acid ကိုမပြောထားဘူး lactic acid မန်နေ lactic acid ကဘယ်ထဲမှာရှိတာလဲ acidic ချက် lactic acid ရဲ့ acidic ရဲ့ချက်ဒဲ lactic acid နဲ့ acidic acid lactic acid ကဘယ်ထဲမှာရှိရလဲပြောပါဦး lactic acid ထဲမှာရှိတာကြတော့အဲ့လို neutral ပစ္စည်းတွေ lactic acid ကဒိန်ချင်ထဲမှာပါတာဒိန်ထဲမှာပါတယ်no မှာမဟုတ်ဘူးเนาะ no မှာပါတာမဟုတ်ဘူးเนาะ no ကို ferment လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာအချင်ပေါက်ပြီးတော့ lactic acid ဖြစ်တာဒိန်ချင်မှာမှ lactic acid ရှိတာရိုးရိုးယူလို့တောက်နေတဲ့ no freshly made တဲမှာမရှိဘူးအဲ့ဒီ lactic acid ဟုတ်ပြီနောက်တစ်မျိုးသမီးလေးပြောတယ် acidic acid ဖွဲ့ acid ဟာဘာလဲ vinegar တို့ပါဦးထဲမှာတွေ့နိုင်တယ် vinegar vinegar ဆက်လက်ကရေး acidic acid ကဆက်လက်ကရေးတဲ့acidic acid ဆိုတာရှက်လက်ကရေကိုခေါ်တာဒါရှက်လက်ကရေမှာ dilute acidic acid ပေါ့နှစ်မျိုးပြီးွားပြီတငယ်ချင်းနေမှတ်ထားမယ် come တခြား acid က၄မျိုးရှိတယ်၄မျိုးထဲမှာရွှေလေးကနှစ်မျိုးပြောခဲ့တယ်နောက်ထပ်နှစ်မျိုးကျန်သေးတယ်သမီးလေးနန်းသဇင်ဝင် you hear me yes teacher ဟုတ်လားနောက်ထပ်နှစ်မျိုးပြောလို့ရတယ် citric acid နဲ့ carbonic acid ဟုတ်ကြော citric acid နဲ့ carbonic acid citric acid ဆိုတာက citrus fruit ဆိုတာခြင်တဲ့အသီးတွေမှာ like that lemon juice lemon fruit သိတယ်မလားသမယာသီးတို့ရှောက်သီးတို့ပြီးတော့ orange ဆိုအဲ့ juice ရဲ့မှာ citric fruit citric acid ရှိပါတယ် and then carbonic acid carbonic acid ဆိုတာက
ကာဗွန်နိုင်အောက်ဆိုက်ရေရေးရေပေါင်းရေရေးထားပါချရေးထားမယ်ကျမအခါခါအလီလီပြောနေတယ်ကာဗွန်နိုင်အောက်ဆိုက်ရေCO2ရေကာဗွန်နိုင်အောက်ဆိုက်ရေရေးရေပေါင်းရေကာဗွန်နိအစစ်ရပါတယ်ကာဗွန်နိအစစ်ကဘယ်နာမှာတွေ့နိုင်လဲသမီးရွှေပိုးကာဗွန်နိအစစ်ဘယ်နာမှာတွေ့နိုင်လဲ You hear me? Carbon is a banana doing it. Ma, thank you, Saint James. You hear me? We love you. Human blood. Carbon is a good banana doing it. Human blood. Nuria doing. No. Carbonate acid go taro thmi ro nei rai taw ni de fizzy drink ni like that Coca-Cola ro tacha fizzy drink ni orange juice ro guess eh ba le hote ma la Coca-Cola so yin naw you know juice ho wa carbonate ho wa le acid go the pi lo hlauk lai lo shin bubble re thwat la phu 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 so pi lo a phong phwe mi lo tangay chin ni go pan na le nyin mu de ma la shake lou la yin fizzy bubble le thwat la carbonate acid a lo ID ya wa bi okay Jay you hear me thank you see teacher tan cha la How sure? okay come on get the acid 3 myo byo ga de tangay chin ni ya and then other acid 4 myo byo ga de teacher byo teacher na taw no tamee thank you see other acid ga tangay chin ni ya ba byo ga le so ro acidic acid de lactic acid de citric acid de ကာဗွန်နစ်အက်ဆစ်တဲ့ပြောခဲ့တယ်။သမီးဟုတ်လား?ဟုတ်ချက်ဟုတ်ပြီ။အဲ့ဒါဟုတ်တယ်။အဲ့ထဲကနှစ်ခုနဲ့ပတ်သက်ပြီးရမယ် salt like that sulfuric acid နဲ့ဆို surface salt ရတယ်လို့မျိုးစောစောကပြောခဲ့တဲ့၄မျိုး common ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးနော်။ other ၄မျိုးနဲ့ရမယ် salt တွေ။ကြချရေးထားပါအောင်ပြောပါအောင်။ acidic acid နဲ့ဓာတ်ပြုတ်ရင်ဘာစားရမလဲ။သမီးတန်းဖြူစင်းအဆစ်တစ်အဆစ်နဲ့ဓာတ်ပြုတ်ရင်ဘာစားရမလဲ You hear me? Yes. အဆစ်တစ်အဆစ်နဲ့ဓာတ်ပြုတ်ရင်ဘာစားရမလဲ Okay နောက်တစ်ယောက်သမီးဖြူစင်းတန်း You can try. Yes. Imla? Acetate. Acetate salt. Acetate. Acetic acid ne W acetate salt ya. Okay, now the cool. Citric acid ne W yin ba sa ya mle. This tray salt. Citric salt man ne na khu bi twa bi. Now the ya. ไอ้แชมป์นี่สกรีนสกรีนอ่ะหัวผิดเนี่ยไอ้แชมป์นี่ตะมีเล่นี่ you hear me culture โอเคซอซอว่าแอซิดิกแอซิดเนี่ย W ว่าเนี่ยซิตรีนเนี่ย W ตัวเลยอะคูแลคเตทแอซิดเนี่ย W บาซ่อยามเลยตะมีแล้วเตย soft LACTATE ဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ဆုံးမယ်แลคเตทซ่อยามคาร์บอนิกแอซิดเนี่ย W ဘာစားရမလဲ Carbonate salt. Pardon, please. Carbonate salt. Carbonate salt. အဲ့တော့အဲ့ဒီ acid ခုနှစ်မျိုးကိုပြောခဲ့ပါတယ်။အဲ့ဒီခုနှစ်မျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူတို့နဲ့ရမယ့်စားတွေကိုလည်းပြောခဲ့ပါတယ်။ရမလား?ရမလား? Okay. ငြိမ်းနေပါဦး။ရောင်းဆိုတဲ့သဘောမှရှိတယ်။ Thank you. Bravo. ရရရှင်။ထပ်ပြီးတော့ attendance ကိုခေါ်လိုက်မယ်ကောင်းဆက်လွင်ကောင်းဆက်လွင်ကိုတွေးလိုက်တယ် Pardon ရှေ please ရှေလိုင်းမကောင်းဟုတ်ပါကောင်းဆက်လွင်ချီစင်လင်းတွေးပြီလားချီစင်လင်းမတွေးသေးဘူး A champion ဆုံးကီး you hear me Yes Okay နောက်တစ်ယောက်ကပဟင်းကျော်မတွေးသေးဘူးပဟင်းကျော်မတွေးသေးဘူးနောက်တစ်ခုကဖြူတန့်ဖြူစင်တွေးပြီတန့်ဖြူစင်တွေးပြီနောက်တစ်ယောက်ကတန့်သစ္စာတန့်သစ္စာလည်းမတွေ့သေးဘူး Okay. Okay. မတက်ထိုင်မတွေ့တဲ့သူကတော့မတွေ့တယ်လို့ပေါ့
Shanta do we do? You send that. အဲ့တော့အဲ့ဒီနားလည်ပြီးပြီဆိုရင်အစစ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုဂျန်နရယ်အီကွေးရှင်းတွေကိုတောက်သူမီတို့အမြဲတမ်းသိနေရမယ်ဂျန်နရယ်အီကွေးရှင်းကိုကြည့်ပြီးတော့မှအဲ့မှာသူ့ဘာသူမတော်သေးစိတ်တလို့ပြောင်းသွားရအောင်အဲ့တော့7.1က ကောပါဆာဖိတ်လဲဖြစ်နိုင်တဲ့အမိုးနီယာနိုက်ထရိတ်လဲဖြစ်နိုင်တဲ့ဆော့တွေမှန်တယ်များအဲ့ဒီဆော့တွေကိုတဲ့ဘယ်ကနေစပြီးတော့ပြုတ်လုပ်မလဲဆိုအစစ်နဲ့အစစ်နဲ့စပြီးပြုတ်လုပ်မယ်လို့သင်ခဲ့တယ်အဲ့တော့7.1ကိုမတယ်ကိုအစစ်နဲ့တက်ပြုတ်တယ်ကဲ How many states? Solid. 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 ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်အဲ့နှစ်ခုကိုဒီ gas ဖြစ်ကြောင်းကို verify လုပ်နိုင်ရမယ် verify လုပ်တဲ့ method ကိုလည်းသိထားရမယ်အဲ့တော့နံပါတ် 1ပြီးသွားပြီအစစ်ရဖို့ကိုမက်တယ်နဲ့အစော်ရီဆော့ရဖို့ကိုမက်တယ်နဲ့အစစ်နဲ့တက်ပြုမယ်ဆော့ plus hydrogen ရတယ်ဒါပေမဲ့တဲ့ယူရိုရီယာရီအက်တစ်ဗီစီးရီးကိုသင်ပြီးသွားပြီဒီမှာဒါဒီသမီးတွေကရီအက်တစ်ဗီစီးရီးကိုသင်ပြီးသွားပြီရီအက်တစ်ဗီစီးရီးမှာမက်တယ်ဘယ်နှစ်ခုရှိလဲအဲ့လိမက်ဘယ်နှစ်ခုရှိလဲဘယ်သူမက်မိလဲ Pardon, please. 11. Oh, good job. 11 elements here. 11 metals here. A boy, uncle, reactivity, reactivity, the metal အဆင့်နဲ့ဝရီရေနဲ့ဝရီလေးထဲမှာရှိတဲ့အောက်ဆီဂျင်နဲ့ဝရီတွေဒါပေမဲ့တချို့မက်တယ်တွေကအောက်ကိုရောက်တာလိုက်သက်ကော်ပါလိုမျိုးဂိုးလိုမျိုးသူကရီရီမဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့အဲ့တော့ရီရီမဖြစ်တော့စောစောကမက်တယ်ကိုအဆင့်နဲ့ဝရီအခုကျတော့ရီရီမဖြစ်တော့မက်တယ်သုံးလို့မရပဲနဲ့မက်တယ်အောက်ဆိုက်ပလတ်အဆစ်ကဲအဆစ်ကတော့ပြောပြီးပြီအဆစ်ကကွန်မွန်ဖြစ်တာ၃မျိုး အာဒါအဆစ်ခုနှစ်မျိုးအဲ့ sorry လေးမျိုးတိုးတဲ့ခုနှစ်မျိုးပြောတာပြီးပြီအဲ့တော့မက်တယ်အောက်ဆိုက်နဲ့အဆစ်နဲ့ဝရီဘာပရိုဒတ်ရမလဲဘယ်လိုပြောမလဲကဲစာဘယ်လိုခြေလဲဘိုင်နေနဲ့ပြောရမှာလားစကရင်ပိတ်ထားတဲ့သူတွေကိုမေးရမှာလားအိမ်ချမ်းမြေ Yes, good job. Salt plus water. But I'm wrong. Metal ne SNW is salt plus hydrogen. Yare. Aku metal oxide ne SNW is salt plus water. Yare. Oxygen. Metal oxide ya oxygen. Ah, so so hydrogen. Ma shi de. Hydrogen ne pang lai de H2O. Ye ya ware. Na che ya bi. 7.1 bi wabi. 7.2 bi wabi. And then 7.3. At all. Metal go, SNW in bad yamle, key. Key, you hear me? Agent Piezo. Metal, SNW. Pardon, please. Metal, SNW in bad yamle. Oh, me. Can I? Can I just mute it? Key? I'm going to mute it. Hey, come on, for you, apply it. Now the other screen paid hard at work. Who will be on it? Madame, I think that W by Yale screen paid hard at work. Suki
methane acid and w ba ya mle tami le surplus hydrogen good job surplus hydrogen da ba me a ni surplus hydrogen ya me ausa de ma ဒီချက် metal တစ်ခုကိုယူလိုက်တယ် like that တောက်မျိုးကြိုက်တဲ့ calcium magnesium aluminum sodium ကြိုက်တဲ့ metal ယူပြီးတော့ acid နေရာမှာယူလို့မှာသုံးတဲ့ carbonic acid ထည့်ရောရလားမရဘူးလား Okay အဲ့တော့ metal plus carbonic acid အဖြေကိုတားလေးတော်စင်ငိမ့် you hear me ကဲပြောဟုတ် metal တစ်ခုLike that ใจได้มาดันเนี่ยคาร์บอนิกแอซิดเนี่ยดับอยู่ดิบ่ยามเลยอ่าคาร์บอนิกซอฟพลัสไฮโดรเจนกุ๊ดจ๊อเมทัลคาร์บอนิกเนี่ยไฮโดรเจนยามไอ้ที่โอคอนฟิวซ์ว่าไม่ขึ้นแน่อ๋อเนาะเมทัลเนี่ยแอซิดเนี่ยดับอยู่ซอฟพลัสไฮโดรเจนมั้ยยามไอ้โอเคยูโรยัดหาได้ซอฟนะแม้เมทัลคาร์บอนิกโกแทบี้รอเมทัลคาร์บอนิกผิดตัวพี่เนาะไอ้เนี่ยโหแทบี้รอacid เนี่ยทับอยู่ยิตัว double ก็ reaction อ่ะปรมัตถ์คาตรงอ่ะเมทัลคาร์บอนิกย่างลงทาบิบิไอ้เมทัลคาร์บอนิกโหนอกแท้บา acid เบ้ไม่สู้ acid ทุกๆเนี่ยทับบิ w ยิบา reaction ย่ามะเลยแกไอ้องค์ซะบลูพิมพ์มะเลยเออว่าไปท่าได้ตัวนี้พี่อ่ะมั้ยเนาะไอ้นี่ได้พวกชั้นแท้ you hear me ตาลิโอ้โหเมทัลคาร์บอนิกเนี่ยเมทัลคาร์บอนิกซ่าซอฟซอฟพลัสแอซิดตะคูเนี่ยดับอยู่มั้ยคาร์บอนิกซ่าเนี่ยแอซิดเนี่ยดับอยู่อีกโปรดักต์ก็บาถั่วมั้ยตาพี่ชั้นแทพี่ซอฟพลัสวอเตอร์พลัสคาร์บอนไดออกไซด์กุ๊ดจ๊อแมเนี่ยซอฟพลัสวอเตอร์พลัสคาร์บอนไดออกไซด์ดีที่ยัดทาบิบิตลอดอยู่จ้วนนี่โอเคดีที่ยัดไว้ 7.3 ปี้ตั๋วบิ 7.3 โหทุบพอไล่ดาซ่าตะคูยัดซ่ายามั้ยကောင်းနောက်ဆိုင်ရမယ်ရေးရမယ်၃ချက်ပြီးပြီနောက်တစ်ခုကတဲ့တောက်သမီးတို့ကိုဒီမှာပြောတော့မယ်တောက်သမီးတို့ကို 7.4 ကိုသွားမယ်အဲ့တော့ 7.4 ကိုသွားတဲ့အခါမှာအဲဆောဆောဟိုက်ဒရိုဂျင်ဂက်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုက်ဒရိုဂျင်ဂက်ဖြစ်ကြောင်းကိုဘယ်လိုမျိုး verify လုပ်မလဲ verify ဆိုတာတည်တည်ပြကဲဒီချဲမှာထွက်လာတဲ့ gas ကဟိုက်ဒရိုဂျင်ဂက်ဖြစ်ကြောင်းတောက်သမီးတို့က theory အရတော့သိနေပြီ you know theory ရတော့သိနေပြီ metal နဲ့ acid နဲ့ w ရင် soft plus hydrogen okay you know theory ပိုင်နေပြီဒါပေမဲ့တကယ်လက်တွေ့မှာဒီ dense weight ဒီ hydrogen ဖြစ်ကြောင်းကိုသက်သေပြရမယ်အဲ့ဒီခါကျရင် light split ဆိုမီထွန်းထားတဲ့အချောင်းလေး light LIGHT ဒီ light split ဆိုအချောင်းလေး light split လေးနဲ့အဲ့ဒီ dense weight နေရာလေးကိုတွားပြီးတော့ထားလိုက် hydrogen gas ကသူကိုယ်တိုင်လည်းမီးလောင်တယ်မီးလောင်တာကိုလည်းအားပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်มีញ៉ိမ်တော့မလားมีဆက်တောက်နေမလားအကုန်လုံးမေးတာပါဟဲ့အတန်တစက်မထွက်ဘူးပြန်ပြန်မေးကြည့်ဟာမီးတောက်မီးဆက်တောက်မေးမီးញ៉ိမ်တော့မလားมีတောက်မလားလို့မေးတာလေပြန်မေးကြည့်တယ်ဟဲ့အဲ့တော့มีဆက်တောက်သွားမယ်ကဲโอเคมีဆက်တောက်တဲ့အခါမှာသူကမီးတောက်တဲ့အခါမှာစူညံတဲ့အတန်လေး squeaky pop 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 ဆိုတဲ့ POP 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 ဆိုအတန်လေးကြာမယ်အဲ့ဒါ hydrogen gas ဖြစ်တယ်လာကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ဆိုရင်ရောဘာနဲ့ verify ပြအောင်လုပ်မယ်ဘယ်လိုသိလဲကြည့်တယောက်ပြော James lime water lime waters ဟုတ်တယ်ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ဆိုရင်တန်ဖြူစင်တန်ဖြူစင် you hear me ကြောက်ငါသမီးတွေကလည်းဟုတ်ရှင့်เออคาร์บอนไดออกไซด์ဆိုရင်သင်ထားတယ်เนาะคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဘယ်လို verify လုပ်မလဲတငယ်ချင်းเจ้าကစောစောပြောလိုက်တယ်ဘာလို့လုပ်မလဲဘာနဲ့ဖြတ်မလဲဘာတွေကိုဖြတ်လိုက်မှာlime water ဟုတ်တယ် lime water တဲ့ကိုဖြတ်လိုက်မယ် good job lime water တဲ့ကိုဖြတ်လိုက်ဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲ lime water cloudy ဖြစ်သွား who cloudy နောက်ကြည့်သွားတယ်ကို cloudy ဆိုတာနောက်ကြည့်သွားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါမျိုးကိုသိရမယ်ဒီဟာဆိုရင်ဒီ gas က carbon dioxide gas ဆိုတာဖြစ်ရမယ်အဲ့တော့ဒီထဲမှာတောက်မီတို့ or နောက်ထပ်စားလုပ်တဲ့နီးတမျိုးဆောစား3နီးပြီးသွားပြီနောက်ထပ်နီးတမျိုးက neutralization နဲ့တောက်မီတို့ကိုပစ္စည်းကဘာမှာပစ္စည်းက3မျိုးပဲရှိတယ် acid alkali နောက်တစ်မျိုးကဘာလဲတစ်ခုက acid နောက်တစ်ခုက alkali နောက်တစ်ခုကဘာလဲကဲပြောပါအကုံလုံးကိုမေးတာပါအကုံလုံးကိုမေးတာပါ
Kaun set lwin, ta le kaun set lwin, you hear me? Screen a le pait tha de de. Atan ma ja ya la. Yong ma mye atan ma ja. Ke blu phie mle, blu phie mle. Kaun ma pisi ya 3 myo shi ya me de, taku a ase, taku a e ga li de, naw ta myo a ba le. He, bu lu lou ja mle. Shwe bo, ta mi le shwe bo, you hear me? Ha? Pardon, please. Neutral. Hey, neutral. Good job. Neutral. Bien, me. You wrote down it at yearly. Ye, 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 bale, acela. Moho, neutral. Egalila. Matthew. Oh, neutral. You see, don't you see, Delhi? Essay, yeah, Egali and neutral, yeah. Neutral is a lemma, miajima. Essay, lemmobu. Egali lemmobu. Okay, teacher, I say, tell away. Essay, ga, a chi young lee. Like that, word all away, yellow, a chili. Essay, go, contain not a cool rib. Like that, big aloha, net tail away. Now the cool gole, I met teacher, mamet how, teacher. Careless, okay. The way Malle, Egaliole, a lower a chile to cook, quite a cune, tail again. The cua, egal, a set, cua, egali. They mean not quite so long, quacka, let's send you away. And I was you love your chat, how like a beetle. Bear quacka, a sip, bear quacka, egali, mentamat. I cannot distinguish. Okay, McQueen, I know, blue, bolo, low jarom, bolo, low wave, like, okay. Okay, you know, there, say, I did, say, my idea, low wave. Bear quacka, a sip, bear quacka, egali, blue, low jam. Ha, ha. Blue Biomle, Tosin Yamla, Dali Biomla. Bequaga, say Bequaga, Egalile, Blue Biomle. Chu King King, you hear me? Yeah, Blue Lomle. Bequaga, I say Bequaga, Egalile, Biomla. Bolo Loja. Pardon, please. Nothing old to check. Matibu. Isha, come we get reaction at la. No. Hey, Chem, ye. How che? I quite naku. Naku's a luma ted hara. Achieve it. Resemblance in it. A yawa to wek wa yellow wek yawa nama. DPC a essay mano. Jama ted hara. Takuwa ro essay. Nadukuwa ro egali. Palo kwemele. Tau ji lai. Now then, mostly, Nene Paparo needs at a PH. I am at all. Little man is where we are. Hm, Essima, that is she, eh? Eggly male, con that is she. Essima, property. Essay property, domula, debiobo. Essay property, domula, but do be omelet. So be. Carapwe, lobby, gane, do it. Okay, asset property don't you la? Asset, blue beomle? Nandazin, we beomala. Ship you? I think got sour pit there. pH level got less than 7. It's got less than real with metanary yellow be your hydrogen gas total. Metanary yellow be your hydrogen gas total or money be there. Acid got sour pite, pH got less than 7 pite or mane. Now the ku. Blue beomle. The ku lo de, the ku mani. Acid got red litmus pite. Litmus go, a neon pite. Yeah. Mane. Diamond, now take the ku down the middle of the yama. See, next side is a galo. Corrosive. Corrosive pite. Corrosive. Corrosive, ra, lausa dede, acinetti lie, acega, lausa dede. Okay, did he nale dobby? Eggly, eggly o dochila, eggly, eggly go, eggly male like that property don't you, keep your jabal. Eggly a paya da shimmy. So be pitted. Fee so be pitted, and a fee so be at the mule. Eggly a
Pane kare tu ye taste ka pane astringent astringent sa pane ya la shi ye ka or tart phit de astringent phit de bitter phit de pane kare tu ye pH ka greater than 7 phit de a la myu mat tha ya me a lo pH ko tain chi lo ya me da ma mo yin litmus test la yin acid so niyang pya de di ba ma litmus test la yin litmus ko a pya yang pya le me litmus sak ko a pya yang pe yin di ha di alkali ဖြစ်တယ်ဒါမျိုးခွဲလို့ရပါမယ်အဲ့တော့ acid နဲ့ alkali ရဲ့ neutral ရဲ့တည်တယ် neutral ဆိုရေတောက်မျိုးတောက်နေတဲ့ဥစ္စာအဲ့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ acid နဲ့ alkali ပေါင်းရင် salt plus water ဆိုတာငငယ်လေးတွေကသင်ထားတယ် salt plus water အကြောင်းကိုသင်ထားပြီးပြီဆိုတော့ key raise your hand yeah ဘာလောက်ထားတာလဲတားလေးဘာပြောခြင်းလဲပြောပါဦးမာလို့မာလို့မရတော့ဘူးမာလို့မရတော့ key တစ်ပိုက်ဖက်ဒီ device 7.4 seminar ဘယ်လောက်လဲ 7.4 forming salt by neutralization 100 okay okay device ဖတ်သားလေး okay အဲ့ဒီတချို့ကပြတာอืมကစားပြတာอืม you will remember that alkali react with acids and neutralize them when acid is neutralized by an alkali a salt is produced. For example, when sodium hydroxide react with hydrochloric acid, the sodium chloride is formed. The other product is water. Thank you. So you will remember that. Min tariya ma de ba phit le so yin alkali ha react with acid and neutralize that. Alkali ne acid ne dab pi lo neutral phit de, neutralize phit twar de lu pyo da de. Taw mi lo ngai ngai dong ha year 7 no year 8 ma tin ngai de. Alkali yo naw de myo ba lu kho le. base အခုချိန်ထိတည်ထားတယ်အက်ကလီနဲ့ base ကဘာဖြစ်နေလဲတူတူပဲဒီနေ့ကစပြီးတော့အက်ကလီနဲ့ base နဲ့မတူတော့ဘူးကဲမှတ်တော့အဲ့တော့ you will remember that alkali react with acid and neutralize that new alkali နဲ့ acid နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ neutralize ဓာတ်ပြဲသွားနိုင်တယ် when acid is အဲ့တော့ you will အဲ့တော့ acid နဲ့ဓာတ်ပြုတ်ရင် alkali နဲ့ acid နဲ့ဓာတ်ပြုတ်ရင် neutralize ဖြစ်သွားတယ်တဲ့ when an acid is neutralized by an alkali acid နဲ့ alkali နဲ့ neutralize ဖြစ်ပြီးတော့ရလာတဲ့ product ကစားရပါတယ်တဲ့အခု teacher တို့က unit 7တစ်ခုလုံးပြီးစားကိုထုတ်ဖော်နေတာအဲ့တော့ acid နဲ့ alkali ပေါင်းပြီးတော့စားထွက်လာတယ်တဲ့ for example when sodium hydroxide react with hydrochloric acid တောက်မီတို့ပြောထားတယ် hydrochloric acid နဲ့ဓာတ်ပြုတ်ရင်ဘာစားရမလဲ chloride man ne good job အဲ့တော့ hydrochloric acid နဲ့ sodium hydroxide မှတ်ထားမယ် acid ဆိုတဲ့နာမည်တိုင်းမှာနောက်ဘက်မှာ acid ကအများနဲ့ပါပြီးပါပြီအဲ့တော့ပစ္စည်းတွေကိုဟဲ့ဘယ်ဟာ acid လဲလို့ပြောစရာမလိုဘူး hydrochloric acid sulfuric acid nitric acid အခု acid ပါနေတာပဲအဲ့တော့အဲ့လောက်ထိကိုနားလည်ထားရမယ်အဲ့တော့ forming အဲ့တော့စားတစ်ခုကိုထုတ်ဖော်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင် acid နဲ့ alkali ပေါင်းရင်လည်းရရမယ်အဲ့တော့ the soft solution sodium ရလာတဲ့ soft က sodium chloride ရလာမယ်တဲ့ sodium hydroxide နဲ့နောက်တစ်ခါ alkali ရဲ့နာမည်ကတော့ alkali ရဲ့ name မှာ hydroxide ဆိုတဲ့စကလုံးလေးပါပါမယ် sodium hydroxide calcium hydroxide magnesium hydroxide hydroxide ပါရင်အများနဲ့မှတ်ထားပါ alkali အဲ့လိုမျိုးတဲ့ acid နဲ့ alkali ပေါင်းရင်နဲ့ salt တစ်ခုရတဲ့အပြင်ကိုတဲ့ other product is water ဒီမှာပေးထားတယ် sodium hydroxide နဲ့ hydrochloric acid ဓာတ်ပြုတ်ရင် sodium chloride plus water sodium chloride ကစား plus water ရအဲ့တော့အတူရဲ့တဲ့ general equation ကိုတဲ့ general equation for neutralization ဒါကို teacher တို့က neutralization equation လို့ခေါ်ပြီးတော့ရလာတဲ့ debate chain က solution ကို neutral solution လို့ခေါ်ပါတယ် neutral solution က salt plus water ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီကိုနားလည်ထားရမယ်အဲ့တော့စောစောပြောရဲ how can you test to see if a liquid အရင်တခုက acid လား alkali လားဆိုရင် like that စောစောတောက်သမီးတို့ပြောသလို litmus test သွားဆန်းလိုက်မယ်နီသွားတယ်ဆိုရင် acid ပြသွားတယ်ဆို alkali ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် indicator ထည့်ပြီးတော့ pH တိုင်းကြည့်လိုက်လို့လည်းရတယ် indicator ထည့်ရင်လည်းရတယ် pH တိုင်းကြည့်လိုက် acid ရဲ့ pH က less than 7ဖြစ်ပြီးတော့ alkali ရဲ့ pH က greater than 7ဖြစ်ပါတယ်acid က taste က sour ဖြစ်တယ် alkali ဆိုရင် bitter ဖြစ်တယ်ဆိုတာမျိုးကိုပြောနိုင်ရမယ်အဲ့တော့ number 2 number 2ဝီယင်မွန် number 2မိန်ကွန်ဖတ် what word is used to describe a solution that is neither acid nor alkaline
What word? What words? It's used to describe the basically domino menu pobia any solution. Neither acid or no eggly. Eggline lemabu, acid lemabu so in and now tech any a ye hard, basically biomelade, thousand meals so I'll be wabi, basically. Neutral. Neutral. She got neutral pinned, neutral solution. Mamma, what was the properties of eggly? Eggly properties here, body, so I've your heart, essay properties of essay sour, pite, pH less than 7 pite, to a corrosive pite, little mess for nizzed, essay a property. Eggly at taro, tisca, bitter pite, bitters of carre, to a pH got greater than 7 pite. Litmus paper go a piang piang se de fee so be pite subyari dida jenny eggly fee so be so two kaile de kama chwere yada chide tamuri pinayame. Ero activity 7.4 domi. Activity 7.4 babitale is neutralization nine sapulo jam eh gada left him up you jam. Ero tin it only the out the chessy pame. Eh, Jama Pure Lua Sapame. Chu king king the mili wan. Is hydrochloric acid in a routine? In a? Burette. Yeah. Burette. You need to know burette. Yeah. And all, the channel got that video go, left nep at the bureau, laboratory apparatus, they make a bar, laboratory apparatus, Emma, burette, or panjang, panjangly, Emma, mocking lady bar, mocking lady, melody bar. I am a lady bar a panjango, but look all as a burette, look at that, madame, burette. I do red him, I'm yet a party, I'm lay. Acid. And you read him, I'm yet acid him. You don't go dima beta, a hierogory, a simhobu, saburi, a sisole, you read him at him, and nitrate is so let you read any acid, acid, my bed at Emily. You read at him. And all acid will be read at him, eh? So ye neutralization lotion, I send a banner W money. Get paid up. Okay, eggly obed at Emily. Acid go be read at him, eggly obed at Emily. The flux at them, eh? Oh, there. Now, the mule, who saw what you can give Papi Wami, now they are wee moon number two. Measure out 20 centimeter cube of sodium hydroxide in a small flux. What? Measure out what? Time like bar, time below she, take high like that. Measure out 20 centimeter cube of sodium hydroxide. Sodium hydroxide got acela, egalila, neutrala. Eggly or 20 centimeter cube chain light, chain milosin, small flux, flux, we call flux, conical flux, conical flux, or not the new bar flux, or got the blue deal. A cono, mean it, I know. Conical flux, or not the new bar, look called. Dale tozin, eh? Pardon, please. Nothing, now we are Suki. Screen paint hard at play. Then Lemja, Joe Lemja, then Lemja. Council, Louis. Alamia. Alamia flag, Alamia flapper, Alamia flux. Alamia flux, so Dumia Bioile, conical flux, so Bioni, so at the Ame, a conical flux. Dumia, conical flux, and Bio, flux, so web Bioile, the Ame, flux, Emma, so then hydroxide pit, egalio, 20 centimeter. You chain me or ten hour. Number three, screen yale pitare coin lemma chow. Bolo lo jamle. The mean, that's the way number three. Add a few drop of universal indicator solution. Papa, hey, why yale? Why yale? The lonely in the pate genelula, my jamara, my natta, ain't I? If you want to tell him, you know. Number three, add a few drop of universal indicator solution. Indicator solution, mama, you indicators. Indicators are new, piare, pisi, and new pisi. The capaloa don't need a universal indicator solution. Oh, the sender set tail, I'm anyhow, bed hell, take guy nally. Yeah, but do deal.
Universal indicator go a few drop of universal indicator solution le tae lai ba de tu a tae khai ne teacher ro ma shi da view rate shi de conical flux shi de view rate tae tae amla conical flux tae tae amla bo lo lou ja me conical flux la conical flux e o tae me okay man ne conical flux e ma ba shi ni da le asela egali la egali egali shi ni do you ro universal indicator tae lai ba yang pya Good job, man. Appiayang piam, okay, yabi. Conical flux ego, universal indicator, tell I be. Number four, shant, papa. Add the acid from the viewer slowly, swirling the flux, moving it gently around as you add the acid. Hello? Number four, add an acid from the burette. Burette, my dear, acid. Burette, yani acid go, nenele, tuan, di dropa, di alibina, ma, bavli, shi, and aline, pipi, li chalem, etza, telai, baza, et. And oh, tebi, in, at the dog, we'll tetare, conical flux, ekli tetare, conical flux, swelling low, I'm a swelling, so ratilu, shake, I know, no. And I'm you, a swelling, look, da, male, moving it gently round it. Tibi, nini, da, da, li, look, I am. And a babilo, nagore, ah. A watch in a container, tona le suro, dimaga, a watch in a container, so we call biga luka, biga in a so low line, daddy appear or drug or madinamala. And all dima so ye, a watch in a biga emma, a watch in a biga lema, teta bidoshi, low ye, dear ye, appear matrala, low decamale, gently round or pipili, flip. As you add the acid, boy, acid tail light, low light, acid tail light, low light, low light, illumio, acid the madong, low low beer. Number five, fusing that. When the universal indicator changes to green, you have issues and neutral solution. No, two one, if you are a universal indicator, got out the middle, tetama, tetare, alka, conical flux, emma. Egali shi de chay ma tuwa apya yang shi de. Apo wani biro, pure te ani acid de la. Acid te lai, low lai, acid te lai, low lai, acid te lai, low lai. Oma shi de egali amount ne. Apo wa te re acid amount ga. Ta chay ma tu do ame. Taud miro, oma te ra re egali ga sodium hydroxide ga 20 te ra. Apo wa lame acid ga tre te yin ne 20 centimeter cube ta chay ma yang do ame. Yang do ane akha ma. Any universal indicator ye kala ga so so the da no a pya yang no chain greens ba yang pyaung wa mle green is a sei yang pyaung twa me a na so yin you ro di neutral solution ya bi neutral solution go ya bi a solution ha salt plus water phit de number 6 myan no khe and spatula on Ponder with the green solution, Mrs. with a glass bowl. The charcoal take the green color of the universal indicator out of the solution. Hello, add a spatula. Spatula so that miro teacher tenare lab apparatus, laboratory apparatus, Emma. Calorically, among lady, spatula necklor. It is spatula near it. ตอดมีรู้ตีเลยเนาะสเปชูลาเนี่ยอมงเลดิกลอไล่ตาลูเดียวกลอราเนี่ยนอกเดียวกลอราจริงอ่ะแหละไม่ดูป่าได้อมุบป่าวินมุปมานะอ่ะแหละไม่ดูだใบแม้อกုံลงโหรอเจเจรุก็ตอดมีรู้ก็เปียวทาไปแล้วสเปชูลาเนี่ยตาตั้วพี่รอกลอพี่แล้วแท้ทาได้อาการมาแอดสเปชูลาออชาโกปาวเดอร์ชาโกสอมีด้วยโหเปียวราอติเบดเดกาบงไอ้มีด้วยก็อย่างสุบอยู่เด้ตอดมีรู้ก็ ตอดมีรู้แท้ทาได้ยูนิเวอร์แซลอินดิเคเตอร์อเซยอย่างชื่อไอ้อเซยอย่างตัวสุบไล่เดไอ้ยูนิเวอร์แซลอินดิเคเตอร์อะรอไอ้แท้โกซอซัวแท้ทาได้ไฮโดรคลอริกโซเดียมไฮโดรไซด์แท้มา
neutral solution ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီကအစိမ်းရောင်ပြင်အဲ့အစိမ်းရောင်နဲ့ကိုခြားကိုပေါတာထည့်ပြီးတော့ glass straw လေးနဲ့မှုလိုက်မှုလိုက်တဲ့အခါမှာခြားကိုပေါတာကအဲ့ထဲမှာရှိတဲ့ universal indicator ရဲ့အစိမ်းရောင်နေအကုန်လုံးသွားဆုတ်လိုက်တယ်ခြားကိုတက်တဲ့ green color of the universal indicator out of the solution ဒီ solution เนี่ยအရောင်နေအကုန်လုံးဆုတ်ထားဒီ solution ကဒီ solution ကလီးယား solution ဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါပြီးတော့မှအဲ့ဒါဖေးတာလေးနဲ့စစ်မယ်အဲ့တော့ Number 7, Suki, 7 pet. So that the mixture, place the portrait into it. Oh, okay. Can I have a pet? I'm going to tell you about the mixture. Fit on the mixture, so that's what mixture go. Fit on the mixture, so that's what the mixture go. Fit on the mixture, go. Alma, clear solution. Clear solution. Yawa, Namashi, Shwebo. Place the filtrate into an evaporating dish and heat gently. Hello? Place the filtrate into an evaporating dish and heat gently. Now, what's up, Pali? Safety, take care as the solution may spit and burn you. Hello? Tua Babio Tali. Any fade out? Any. Waga, feta low like this, or fade any mixture without me no machine, a yono go, sit like it, come on. Uncle Cha, doare, a yo balo colle. Uncle Cha, doare, a yo blue colle, get your back, your dava. Fade trade, look for it. Fade trade, Bamalu, sit are ye seeing. Any fade trade got clear solution today. ยาวนี่บาริบ้ามาไม่ป่าတော့ไอ้ clear solution ကို evaporating dish ရဲ့မှာ evaporating dish လို့လဲခေါ်တယ် evaporating basin လို့လဲခေါ်တယ် အဲ့ထဲမှာ ထည့်ပြီးတော့ heat gently ဆိုအပူကိုဖြည်းဖြည်းလေးပေးမယ် မီးတောက်တွေ အများကြီးနဲ့ အပူပေးလို့မရဘူး heat gently ဆိုစကလုံးကိုမှတ်ထားမယ် အဲ့တော့ အဲ့လိုမျိုးအပူပေးတဲ့တခဲမှာတဲ့ တောက်သမီးတို့ကចောင်းသူចောင်းသားလေးတွေပဲဖြစ်တဲ့အခါမှာ safety baking say chaya bo baking lung yo mo twet so yin take care as a solution may spit and burn you elo myo apu be de kha ma de giyu sai ya me de mi de a myai ne le pe lo mya mi de a myai ne pe yin ai ta tu mi lo pe de solution ga pwet la me pwet la me aw ka mi de a myai ne so bwa bwa mwa mwa su bi do may spit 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 sa sin twet twa me sin twet bi do ta tu mi lo go burn sa ta tu mi lo go long jwan wa lein me number 4 Number go, Nan doesn't win. Yes, teacher. Nine. Stop heating when you see some crystal around the edge of the solution. I don't do what Babio Lesuro. Talk me to a evaporating dish, evaporating basin, Emma. DED tab, you're up a bubet, bubet to chama. Any a ye, yet a so. Edge of the solution, EDGE act. Act. And all that. ECMO, EGG ECMO, EC of the solution. So, a solution is so much the crystal lady bola, crystal, crystal of a malu balu calling. The ludile. Pong sound gay lady, pong sound gay. Crystals are pong sound gay lady. Sa, sa, gay lady, mimula. Sa, gay mimula. Mimbuai. The jow. The jow mimbuai. A chomo, sabu, a chomo mimula, a chomo ye, crystal, yeah, need a shape. The jaro barua jaro, room bed shades are crystal lady, alumuli. The good net who crystal lady, but do you see it for my moody bro, crystal lady for lalim. And all that me don't lonely, if you see ya, pap you see le, sodium chloride, so rep you see. And all sodium chloride, you see, she is sa crystal lady, pialalim. Pialali lush in, stop the heating when you see the crystal around the edge of the solution. Solution, eh, a solima, crystal lady, sabido, nenele, you see some crystal, crystal, and now you bramabuno, some crystal, pilabisuin, a puko nedi, matayahu, two chitore at you, a bumabayahu, alumio, yedi canoame, two chitome, suin, crystal lady, jala, malam, and any rome, arago. Now they are to say, you don't move here. I'll hold the chair. The minute to say,
leave the evaporating basin for a few days. The water will evaporate slowly, leaving crystals of the salt. Hello, Namaka Seya Babioni. Again, yeah, a so much crystalline jalabi so ye and I will a evaporating dish, evaporating basin, or a bubin and yanni bio. So I jabby wabi so ye to a taniama totale bar. Current karma for a few days, the year left in nine and the year left in nine, according to the weather. Whether Pureya do so, the year ten and Chalame or Mori Lohamus or Nayalam. The water will evaporate slowly. Ain't Tema Shida Yiria evaporate and we be an army, leaving crystal of the salt. Crystalidy, sa crystalidy, jange bali made. Rao, nale la. Okay. Yau cha lidi. To zin ye, e wan pat. Oh. What color is the universal indicator solution in the sodium hydroxide? See, sodium hydroxide de ma, you know the universal indicator solution te ye, ba ka la bim le, to zin ye me pi, ta li we pi. Green light. Pardon, please? Green. Pardon, please. Green. Same. No, I don't know. Sodium hydroxide, acid, alkali, neutral. Alkali. Alkali, Emma. Indicator. Hey, Emily. Jema Java, Jema Mahodam. Okay, now they are. Number A2. A two ga blue ki me thank you zin tami thank you zin you hear me okay tami le phat a two phat what color is this university said indicator solution in a natural solution neutral phat blue phat le neutral solution okay natural mo n a mo bu no n e u d i neutral so ra ญาติผิดตัวเองเนี่ยแกตะมี้แม้ผิดแต้มผิวสินแม้ผิดอะแล้วอปออกก็อปออ่ะแอซิดออกก็แอลกาลีนะคู่ญาติผิดตัวเองตอดมิโอแท้ท่าได้ยูนิเวอร์แซลอินดิเคเตอร์บายางปะมะเลยตะมี้แต้มผิวสินผิดไล่ปะพาร์ทเนอร์พลีสกรีนบุ๊กดอบุ๊กดอไม่ลงเนี่ยอะแล้วกรีนแม่มาเลยกรีนมาแม่ๆ A3 blue pack I am lay. Shantet, Tali, you hear me? Oh. A3, Pat. Why do you need to solve the flux as you add the acid? Blue pack like that, Majala, Bian Pat. Oh, why do you need to solve the flux as you add the acid? Okay, you mean, Babi Lu later, why do you need it? Mino balu lu at ale the flux. I flux emma bate ale, acela egalila. Shanta baby? Egoli. E egali teda, upon acid at the acid, buradiani acid la. Nare a carmare. Babi lu miare, swelling lubu lu at ale. Keb your bow. Nyamalu web yo. Yo. No more so ye. แกอะเสกอะเลมาเว้จ่ะนี่ไม่หลบบ่เมนูอ่ะไม่หลบบ่ซวยลิงแล้วไม่หลบบ่ซวยอะเสกเนี่ยญาลาเนลาแล้วไม่ตีน่ะแท้ตะแซ่แท้ไปอ่ะเนี่ยเชคลุกไล่แอกลีเด้มาอะเสกဝင်ตัวเชคลุกไล่เชคลุกไล่ตะเฉิงมาซวยลิงซวยลิงซัวตู้โยออกอ่ะผิดตัวละตะมะตัวออกลุกไล่เอ4อะเนาะเอ4โกช่วยลิง Imagine that you accidentally added too much acid from the burette, and what could you do to form a neutral solution? Imagine that you accidentally added too much acid from the burette, and what could you do to form a neutral solution? Obi, imagine me no tweet like that. แกยื้อเหมียเนี่ยตอดตะมีตัวปริติกัลลงนี่เนี่ยบิวเรเทกแอซิดบิวเรเทกอ่ะอปอมาชื่อเนี่ยบิวเรเนาะสแตนเนี่ยท่าได้บิวเรเทกแอซิดโกอะหมายทูมัชแอซิดดิบิวเรเทกเนี่ยฟรอมเดบิวเรบิวเรเทกเนี่ยบิวตูมัชแอซิดโกเนี่ยตั้วแท้มีเลยชิงเนี่ยซ้อๆก็เอามาแอลกาลีแค่นะเนี่ยอปอแอซิดตะเฉยมาเอาก็แอลกาลีเนี่ยอปอแอซิดเนี่ยญาติผิดตัวนิวทรัลโซลูชั่นผิดตัวถ้าใบแม้อะคูอะหลุบ่ปูแอซิดเนี่ยมันเตียะมะต้ายเนี่ยบ
Okay, so you leave here. Neutral pH, any young indicator by young beam, let me leave. Lula. No. Green, red. In Biatare. Hey, Nipa. Young don't own it. Not saying it, eh? Young don't color food up or Bio Biale Barro. At all, upon one, eh? Tuma, Sasadi, a pia young shini, eh? Eggly pillow. Upon one, eh? Acidic tere, the chema. Neutral solution to die, a say young beam. I may any tear, mamma, acidic, a yam miawa bead, miawa, any sozo, a say young as a bayon lamely. Neon. Neon. Pardon, please, mene. A neon chair, a neon. Acidic miawa, universal indicator, a neon yale me. If I go, the upper me, if I go. Pasia Luale Dilu Weshido. Ain't Chemie if I pa bad me. Okay. What sorry is formed in this reaction? The reaction mare basa yam lere bane bane baunale bien chisela jiba. Asega ba asele. Tamio webiora, ain't Chemie webiora? Hydrochloric acid and W in basa yamle. Sodium chloride. Sodium chloride. Says that write the word equation for the reaction. D reaction to equation. Equation. Okay, Shwebo, you hear me? Yes. Okay, equation. Yeah, Baba. Get the mille equation. Yeah. Is it write the word equation for this reaction? Okay, yes, the mille. Sodium hydroxide plus hydrochloric acid react sodium chloride plus water. Man, and in yala crystal lady are a blue pillars or that the mirror crystal on below nine to it, to get off crystal room big label, no egaline base a jungle, pyome. And all egaline base a jungle, pyome so you want a metal outside dissolve in water. It form an alkali solution outside are called base matame base uraga metal outside metal outside madam yago base core any metal outside ye ma pyo yin twa alkaline solution yare alkali yare soluble base ma alkali lo kho ra yin nong a base and alkali ne atu tu be aku ga base ka ba le so yin metal outside. Any metal outside the GDM pure wind or soluble base goma, egalilo corabare, and all egalite solution to the soluble metal base, and all metal base or metal outside the hard, and GDM pure wind, bibido, egali pit lava, form egali when it is dissolved in water. Okay, base and egali do they la? Do they la? Do base la bale. มะเดออกซะมะเดออกซะจ้ะยีมาเปาะดาล่ะไม่เปาะวูมะเดออกไซด์อายุก็เลยไม่เดอเวอายุออกไซด์รัสติ้งဖြစ်တယ်อายุออกไซด์แทนออกไซด์ဒီရေထဲမှာပျော်လားမပျော်မပျော်ဟုတ်လीမပျော်ရင်ဟိုက်အဲကလီရမလားမရဘူးမရဒါမျိုးနားလည်ရမယ် solvable mother base from form alkali people so ye dissolve in water for example sodium oxide ye ne w in sodium oxide ga metal oxide phit de twet jaw base plus water ai che ma pyo win twar de twet jaw sodium hydroxide alkali ma naw song sak galon wa ba le hydroxide sodium hydroxide is a base. Sodium oxide is a base. Sodium oxide ga base phit de. Sodium hydroxide ga alkali phit de. Thuru na khu ga ma tu raw. Some metal oxide are not soluble in water. Tacho metal oxide dia ji ma ma pyo u. For example, iron oxide and copper oxide. Au song yauk la de iron oxide do copper oxide do so ra ji ma ma pyo u. So they do not form alkali. Ji ma ma pyo yin alkali le phit la ma mho bu de. But as you saw, if you
did activity same why do be don't up yoga. They can still react with acid to form salt. Any copper outside to baroga, acid and W B raw. Sane, yero, yana mare. Ekali ro, mayao, sane, yere, yana mare. Hello, time choosing, the million time choosing. You hear me? Okay. But lipa baby on the me. Number four. What is the difference between a base and a galley? Base ne egalia matubu ne. You know what wrong? You know what? Tita ne base galle egali egalia le base. Aku base ne egali matubu ne matuwa ne jangwa. Base ka mera outside. Mera outside de dissolve in water. Yee ne ma pyo win ba yam le. Ba yam le. Egali. Pardon please. Ayamle? Pyojaba. Okay. Egali, hydrosa pite, egali yame, mara hydrosa yame. Number five. Badu payamle, so badu payamle, so no. Payame luya, dilune dilue. Okay. Screen paid hare, yanoki, number five, papa. This is hard. You could use iron oxide to make iron chloride. Suggest it. That would be a genuine down there. Suggest it. Miro, genuine be like, how you could use iron oxide to make iron chloride. Iron oxide, go, re, to me, ro, re. Okay. Palo chinale. Iron chloride. Okay. San mega iron chloride. Okay. That would be a thin hare. Iron chloride load at 10 20 so yin ba SNW lo le ke pyo ba hydrochloric acid di ma ga iron oxide le pe tha do iron oxide plus hydrochloric acid hobi iron chloride ne ba ne yam le iron chloride plus water good job man ne iron chloride plus water ba ကျေကြပါရဲရဲတင်းနေမှားလဲပါဖြစ်လေဘသူကမှရိုက်ခံရမှာမဟုတ်တာအဲ့တော့ summary ကဲ summary ကအချက်၄ချက်ရှိပါတယ်မိန်ကလေးတွေတယောက်တစ်ချက်ဖတ်မယ်မိန်ကလေးတွေကလည်းဖတ်ယောက်ျားလေးတွေကလည်းတယောက်မှမရှိကဲကျူးခင်ခင်ကဲဘူးလက်တစ်ဘူးလက်နံပါတ်1ဖတ်ဆော့ဒါကောင်း 1 and just is neutralized by inhaling ဆော့ပလတ်စ်ဝါတာကဲချူခင်ခင်ပြီးတော့နောက်တစ်ယောက်ရွှေဖက်မက်တာအောက်ဆိုက်စ်အာကောဘေးစစ်မက်တာအောက်ဆိုက်တွေကိုဘေးစ်လို့ခေါ်ပါတယ်ကဲမက်တာအောက်ဆိုက်ကိုဘေးလို့ခေါ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခု ဘတ်ဘေးစီယာဆော်လဘယ်ဖြစ်နိုင်မှာဆော်လဘယ်ရေသို့မဟုတ်တခြားတစ်ခုခုအော်ဂနစ်ဆော်ဘယ်တစ်ခုခုမှာပျော်နိုင်မှသာအဂလီဖြစ်တာပါဆော်လဘယ်မက်တာဘေးစ်ရေထဲမှာပျော်ဝင်သွားတော့မှအဂလီဖြစ်တာပါကဲနောက်တစ်ယောက်နောက်တစ်ယောက်ကအိတ်ချမ်းကြီးထုတ်ချက်ထုတ်ချက်လိုင်းကြလာလို့ပါတယ်ပြောပြပါဘူးလက်နံပါတ် 4 acid plus alkali acid plus ဘာလဲ alkali အဲ့ဒီဓာတ်ပုံမှာ alkali solution လို့ခေါ်တာเนาะအဲ့ဒီနားလည်ထားပြီဆိုရင်ဒီ 7.4 ကပြီးပြီစာထုတ်ပေါ်ပုံက၄မျိုးရှိပါတယ်မက်တယ်နဲ့အက်ဆစ်နဲ့ဓာတ်ပြုတယ်ဆော့ plus hydrogen ရပါတယ်တချို့မက်တယ်ကာဘွန်နိတ်တွေရတော့အက်ဆစ်နဲ့ဓာတ်ပြုရင်ဆော့ပလတ်စ်ဝါတာရပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီယူနစ်အန်ဒ်ဩဖ်ယူနစ်ကွက်ရှင်လေးသွားမယ်အန်ဒ်ဩဖ်ယူနစ်ကွက်ရှင်ထဲမှာသူကဘာပြောထားလဲဆိုတော့အဲ့တော့ဒီမှာဟိုက်ဒရိုကလစ်အက်ဆစ်လေးပေးထားပါတယ်ဟိုက်ဒရိုကလစ်အက်ဆစ်အဲ့တဲ့သူတဲ့ကယ်လ်ဆီယမ်ဆော့သူပစ္စည်းတစ်ခုအားကယ်လ်ဆီယမ်နဲ့ပြုလု
Kamna outside dung we tread as Uriya, decals and sock up, but I saw Pimley. Guess and sock up, Pimley. Hey. Yeah, my reply lem laro. Yeah, we mo. Carbonate salt. Yes, carbonate salt. Carbonate salt. So ye. Yes, carbonate ne. SNW in salt plus water plus carbon outside. Raligo, titayame, titaroma, through me, megunigo, chiam. Use the information. Upon my pira information, or chief your calcium salt. Gassian somia tomale, sozoa, we mobure, gassian carbonate, toma me. Namepi, how would you test a gas chap is carbonate outside? Di dang we are a carbonate outside, chichang or a Europe low test lomale. Remember, include the chain you would expect to see. At all, carbonate outside gas chichango, a dang we shide ozago, lime water yao, pialaye, lime water, babiwame, go cloudy, so a milky pidora. เนาะไอ้หล่อမျိုးไอ้นึกดับอยู่โลยาล่ะได้ซาเยนะเมแกซาเนเมตอเซญใหญ่ตาเลยอ๋อแกเซียมคาร์บอเนตเซียมคลอไรด์ฮะไฮโดรไคลอริกแอซิดแดบิวเองแกเซียมคลอไรด์บาแกยีออกกะเซ่พอยต์2เยจ้ะยียีแมกนีเซียมพลัสซาบิวริกแอซิดอะกองลงเยไคนาเนาะอลูมิเนียมพลัสซาบิวริกแอซิด โอเดเซียไฮโดรไซด์พลัสไนเตรทแอซิดคอปเปอร์คาร์บอเนตพลัสไฮโดรคลอริกแอซิดแกยีแกเมบียูโนเคตะมี้เมียนโนเค You hear me? Magnesium and sulfuric acid W presented W we go. Yo presented W we go. Magnesium sulfate. Magnesium sulfate. Chetele pyo ba? Magnesium sulfate. What equation? A kong long ye kai na. Takku wa ye yao. The reaction between magnesium and sulfuric acid W re. Magnesium sulfate ne ba ne ya ma. Hydrogen. A pie ye le, a pie ye kai na, man ne. Magnesium sulfate plus hydrogen. Okay, now de ya. Chu king ki. Nama B. Aluminium plus sulfuric acid. Aluminium plus sulfuric acid react. Aluminium sulfate plus water. Aluminium sulfate plus hydrogen. Hydrogen. Okay. Hello, you don't move here. Okay, sure. The messy. The number 712. Pardon, please, ma'am, Jayao. The reaction between potassium hydroxide and nitric acid. The reaction between potassium hydroxide and nitric acid. Okay, potassium hydroxide and nitric acid. ပြောလေတမိရထားတဲ့ကဗဇန်းနဲ့ပြောလေပိုတက်ဆီယမ်ဟိုက်ဒရိုက်ဆိုက်နိုက်ထရိတ်အက်ဆစ်တကယ်ချင်းနေရှိမှပြောရတယ်လေပိုတက်ဆီယမ်ဟိုက်ဒရိုက်ဆိုက်နိုက်ထရိတ်အက်ဆစ်တကယ်ချင်းနေရှိမှပြောရတယ်လေပိုတက်ဆီယမ်ဟိုက်ဒရိုက်ဆိုက်နိုက်ထရိတ်အက်ဆစ်ဟိုဟဲ့ရေးလေရေးလေရေးလေပါပွိုင်းနေပို့ထားပြီးသားလေအဲ့မှာပါပွိုင်းထဲမှာအဖြေတွေပါတယ်လေကဲစုကီပိုတက်ဆီယမ်ဟိုက်ဒ
a nitrate plus water. Mane. Water. Yes, so plus water. And all as in there, eggly bound is so plus water. Yad had it. Name D. She. Number D, I just check copper chloride reaction, carbon dioxide reaction, water. Tell me.
Copper carbonate plus purely. Hello, Bio. Copper carbonate plus copper carbonate plus hydrochloric acid reaction copper chloride plus carbonate oxide plus water. Shabio, man, eh? Hello, Shabio, kind of. Who now 7.3 ma jaro? Hello, Bio, kind of. Oh, any maga? Dima twalare, Dina go debut we or twalare. Name the salt. Sanamet, who have your ame? Brother Tema, Basa twale, baby, your ama. Hello, Basa twale, Surao. Shabo, you hear me? Yes, teacher. Number A, Basa twale. Citric carbonate. Basa twale. Citric carbonate. No. Calcium carbonate. Calcium carbonate ka reactant ne ma calcium carbonate je ya pa ni ya le. Product go ai dai bian thwat mla. Ti che pyo tha de ta ro tami ro citric acid ne dab pyu yin ba sa thwat mle. Citric. E citric ya me le citric. A ro di ba ma metal a ba ba le. Calcium carbonate. Tuan lah mesan yang meja balai. Calcium citrate. Calcium citrate. Calcium citrate. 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 Ya bi. Now tak ku. Eh, ya tau muka. Okay. Di mali asin ni meja uji lai li. Asin ni meja bapa rale. Nanti asin ni so bahasa yang meja uji rale. Natural. In nitrates sa di ba mamatay ba ba le yung pesa na ngay mamatay ba ba le ba mamatay le alumini eh ba sa yam le aluminium nitrate para please jeje pyo ba aluminium nitrate aluminium nitrate ta myo ye tae ya me le ha bu do Hey, Chem, you hear me? Yes, teacher. Number C, you hear me? Ammonium chloride. Ammonia, ma bu no? Ammonium chloride. Ammonium chloride, lo yeah me. Okay. Now, yeah. We more. How che? Ammonium sulfate. Ammonia sulfate, sana mea, ammonia sulfate. Tua du, the cha, batra, tre, tre, yezia, malu, tua, sata kuwe mira. Aboa, what equations oe, a piezo, yebiama. Ero, dimapitare, give two property or assay. So, so, piobiwabi, assay ye, gonta di nakuo, biokine. What is a base? Base around matter outside pite, example, the kupime, example, the kupeleame, calcium outside, magnesium outside. Sodium outside, check that pelu yar. Now, what is alkali? Alkali so ra ba le. Ero soluble matter, soluble base matter outside de yin ma pyo win alkali ya ba de. Alkali ya matter hydroxide de ba. Give example of alkali, calcium hydroxide, magnesium hydroxide, sodium hydroxide, check that go pelu yar de. Jama pa point pou tha bi da. Ero 7.5 twa me. Ero kamaga sa le taku pilo de sa. Ai sa name ba le? To sin ye. Sa name ba le? Potassium chloride. Potassium chloride. Ero potassium chloride lo byo de de da ta shan the ba acid ne de pyu mle. Hydrochloric acid. Good job. Hydrochloric acid ne de pyu mle. Ai thi ya da bi bi. Da sin sa da. Tu peta je go, yuro pepi de chay ma, yuro ona ga alung lo ame, ba le so akong lo ho, tui ta le ame. Ang ma, pong li sep yo da. Ani ma, diagram li ne peta re. Da ga, pan jiang li, pan ne lo da re, ong sa. Tu ma, mugging li de ba re. Ani ha, ba lo ko le? Bure. Bure pao da ya me. Ani bure te ma, mien re ba te re lo bio le? Ese. Yes. So, acid ga ba acid le, so so me tha le ba acid le. Hydrochloric acid. Hydrochloric. Ba acid dong le? Hydrochloric. Hydrochloric.
C niyama hydrochloric acid ko thae pe ya me da ga sin sa tha ya me ehri naw taku deep container ko ba lo kho le conical flux okay conical flux se ma ba thae mle yin no ba thae mle be pyo acid la alkali la neutral la a na be sin sa au ba thae mle alkali okay alkali so ba ne saung mle hydroxide ဟိုက်ဒရိုဆိုက်ဟိုက်ဒရိုဆိုက်ဒါပြီဒီထဲမှာရထားတဲ့စားကိုသူပြောထားတယ်ဘာစားလဲပိုတက်ဆီယမ်ခလိုရိုက်ဒ်ပိုတက်ဆီယမ်ခလိုရိုက်ဒ်စားထဲမှာဘာမက်တယ်ပါလဲပိုတက်ဆီယမ်ပိုတက်ဆီယမ်ဟဲ့ဘီကော်နီကယ်ဖလက်ဆဲမှာထဲတာပိုတက်ဆီယမ်ဘာဖြစ်မလဲဟိုက်ဒရိုဆိုက်ဟိုက်ဒရိုဆိုက်ဟောဒါမျိုးစဉ်းစားတတ်ရမယ်အဲ့ဒါမျိုးကို Power can be able to tell when she has a neutral solution. Hey, Jory, come on, God, do a saw tone here. Potassium chloride, so that's how tone here. Come on, yeah, bloom you. Babio, bloom your yamle, two yet, experiment, two yet investigation, ma. Neutral solution, yama, be, bloom your name, lady. Ah, unified. I am black. Indicate about your yamale. Really? Say, I believe. I say, yam. And all a year old, conical flux, Emma, eggly ted at it. Two more universal indicator ted by your yamle. ပြရအောင်ပြရအောင်အပြရအောင်ပြတယ်အပေါ်ကဗျူတဲ့တည်းအက်စစ်တင်တဲ့တိုက်တွင်းရှင်းလောက်တယ်ရှိတ်ဝဲဆွဲလင်းလောက်ပြီးတော့တစ်ချိန်မှာအောက်မှာရှိတဲ့အယ်ကလီအမောင့်နဲ့အပေါ်ကကျလာတဲ့အက်စစ်အမောင့်ကစိမ့်ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါဆိုနျူထရယ်ဆလူရှင်းရပြီ we call neutralization equation neutralization ရပြီဆိုရင်ဒီအရာကတမ်ဂရင်းကာလာဂရင်းကာလာကိုပြောင်းသွားလိမ့်မယ်တဲ့အဲ့လိုမျိုးခံပါကအဲ့လိုပြောနိုင်ပါတ
so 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 do we yalare a say yang a ye go I tego charcoal powder tabi or glycerol in and we like when I do charcoal powder ga so so a say on the gong no soap like supply be all a cheap clear liquid baby and I'll fit on it so like sip your yalare clear liquid go we call balo call it clear liquid go balo call it F Nessare. Filtrate. Evaporating busy, evaporating this day, my tabio, I got a pubime. A pubine kamale, gently heat, no, keeping in my baby or chrysalidi, jala, lushi, urore, sar chrysego, yabi. Hello, you loaded a kamare. Hello, loaded a kamam, yet a mataya, my blue, luamales, safety. A pure kinet, right down that we do, safety, loame, precaution, eh, and then, loame. Eighty nalela. Nam le le pa point ni le ma chi ja lo. Ero 6 ne 7 now the ba di a chain ma mentally test pe ya me 50 marks ho you know a mat 50 bo tangay chin ni le ma tat tat tu le de pyo bi teacher di taw mi ro mentally test ma rong wa le a myai phie shot da de ja de ma mid term so da le teacher pyo me in time a myan na result de ko chuma ko po ba Now my nyama pora, now the name pora, a matia bapide. You don't load the result go in time at my kilogene. Yameno. Now the bad dilo chema, you wrote it, sit the exam mentally test go, piame. And all, I'm a mapi light on my now my geno jamaro, now the chema, and my question lipo we bado, so he, a mago. Oh, cabio, come a little babu, yamino. นาเลยเนาะตะเงินจีนเนี่ยกုံลงเลยอนาวสุดาบารู้แท้มาแล้วပြောပါနောက်တစ်ပတ်ဒီလိုအချိန်မှာ online and ဟိုပါဖြစ်ရမယ်အမှတ်50ဘူးအဲ့တော့ that's all for today တီချေကတော့တီချေရဲ့ unit 7ပြီးသွားပြီ6 or 7ကိုပြန်ပြီးတော့လေ့လာထားပါ6နဲ့7နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုဖြေရမယ်ရပြီเนาะ that's all for today see you next time bye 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 bye